Nir malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer TV. Mi banɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, full update kɛ rik tin tuɔɔk rɛy dhuaaran kɔn in kɔn cual kɛ Nuäri. Banɛ tin kɔn tin jiäk tin tuɔɔk kɛnɛ gɔykiɛn banɛ kɛ liŋ kä jɛn lɛr ɛmɛ. Kɛn kɔn wä nhiam, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n derɛ jɛ nyuak ni ri kɔ̱kiɛn kä deri channel bä deri cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Ŋäci mɛn deri lat. Banɛ tin diaal kɔn tuɔɔk ɛn tämɛ kä Fangak kä Nasir banɛ kɛ liŋ. Kɛ nhiam banɛ ruac kɛ mɛn ci tuɔɔk kä New Fangak, okay? New Fangak kɛ ko̱r i̱ danɛ ci tuɔɔk ni kɛ cäŋ 21 banɛ mɛn danɛ ci banɛ report ya nöŋ banɛ jɛ liŋ thi̱n. Go̱r kɔn dee kɔn mɛn lɛ rɔɔdɛ ɛn wi̱ni mi dee kɔn ŋa̱c kiɛ ŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Okay? Banɛ full report gua̱a̱th banɛ jɛ liŋ. Mɛn banɛ liŋ ɛlɔ̱ŋ, ɛnɔ. Ɛ ta̱a̱ ko̱r danɛ ci tuɔɔk. Kɛ jɔw danɛ ca lat, ala kumɛ Kiir Mayardit ala dec ni SSPDF. Ɛnɔnɔ, ci kɛn Nuäri, ci kɛn kɛ mak kä New Fangak, ci mëë ci kɔn ɛ ŋa̱c. Ɛnɔnɔ. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam banɛ ŋa̱c ɛn walɛ cäŋ kä 23, ɛnɔ, kä pay 5, ruɔ̱n 2025. So bi ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn cäŋ dan liŋ report ɛmɛ. Kɛ report banɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ko̱r ɛ ci tuɔɔk. So ko̱r ɛmɔ cɛ tuɔɔk. Ɛnɔ kä tuɔɔk dan ci tuɔɔk ɛ jɛ. Tuɔɔk ɛ dhɔr Nuɛri. Kɛ report ya ku lat victory. Min cuɔt la̱a̱t. Ca dee ni SSPDF ca kɛ nɛy ti cop kɛ 13 kä ca kɛ moc kɛ ji̱ ba̱a̱r ti cop kɛ 40 ɛ te wi̱c. Ko̱r ɛmɔ jɛ tuɔɔk. Gua̱th ëë ca Nuɛri a ma̱k thi̱n kä New Fangak. Kɛ jiath lɔaacdiɛn kɛn ti kɔn ti la dec ni Kiir Mayardit, ci kɛ rɛy nhial kɛn ɛ jak. Cikɛ na wä bök ni kä Old Fangak, bök kɛ na kɛ rɛy nhiali. Thilɛ report mi ca nööŋ kɔ mi tëë ram ca moc kɛ bot kiɛ mi tëëkɛ lia̱a̱ mi ci tuɔɔk ni ɣöö ka̱n lat. But min teni jɛn thi̱n ɛ ŋa̱ckɛ, ɛ jɛn ɣöö ci ko̱r ɛmɔ cɛ tuɔɔk ala thuɔ̱k. But ca kɛ joc cikɛ min cia liŋ. Victory to Nuer White Army. Nɛmɛ mi ci tuɔɔk kä ɣöö ci gunship cikɛ wä rɛy wec kä Old Fangak. Ala gua̱th i̱ dan ya näk nɛy diaal te thi̱n, so ɛ pek mi tɔt, by the way, so ɛ report tɔt ɛ jek, but ti nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ te ci li̱w tekɛ thi̱n. Kä tëë ji̱ buɔ̱n ti ŋuan. Ɛn report ɛmɛ mi lat kɔn mëë ci tuɔɔk kɛ on 21 kä pay 5, ruɔ̱n 2025. Kä ko̱r mɔ, ko̱r mɔ tuɔɔk kɛ run waŋ kɛ thaap 6. Mëë tuɔɔk kɛ run waŋ kɛ thaap 6 AM, gua̱th mi ci SSPDF ci kɛn Nuɛri kɛn kɛ ma̱k thi̱n, ala jiɛc in bo̱r Nuer White Army, cu ko̱r mɔ cu tuɔɔk kä cuakɛ nyɔk mi juɔc kɛ kɛ. Cu rɛy nhial in cu bo̱k bänä, but kɛnɛ bo̱k gua̱thdan ti ŋuɛ̈ni Nuäär ti kɛ thi̱n kiɛ jiɛc in bo̱r. Cikɛ jiɛn i̱ kɛnɛ bo̱k ni gua̱thdan ti civilian ti kɛ thi̱n kɛ ɣöö jɛn la Kiir Mayardit a lini ciaŋ ɛn ɛmɔ. Target in kɛn a ŋäc mi ca kɛ däk kɛ ko̱r piny, bikɛ jiɛn, bi kɛn Nuäär bi kɛn kɔ ma̱k kɛ rɛy nhial la guäth kɔn kɛn wiaa bo̱k bä kɛ guäth tin kɔn tin te gaat Nuäär thi̱n kɛ mɛ Nuäär, you know. So nɛmɛ ɛ mi dee yɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö lɛ̱̈ɛ̱dɛ rɔɔdɛ. The good thing ɣöö ca kɛ joc, ca mi gɔaa kä ca kɛ moc kɛ nɛy ti mɔ ci wä piny. Ci Nuäär rɔ̱diɛn gaŋ, gaŋdan gaŋ kɛn rɔ̱diɛn ɛ lo̱c ci kɛn dhɔran ɛmɔ ci kɛn ɛ clear out kɛɛliw kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ ala New Fangak mɔni. Ci kɛn kɛ joc kɛn ri kɔn ti la dec ni Kiir Mayardit. So thil ram ten gua̱th ɛmɔ kɛ jɔwdan ca lat. Ɛ nyɔk gua̱th ɛmɛ mɛn banɛ nyɔk kɛ ruac thi̱n. You know, ɛ ko̱rdan ci tuɔɔk kä Nasir. You know, lat kɛ jɛn ɣöö dee rap burɛ biey, but ca lat ɛn ɣöö ɛ Noor Dɛŋ, kä lat kɛ jɛ bä ɛn ɣöö tɔ̱ lɔaar bäni kä Makak Ulaŋ, wa tëëkɛ dec ni ŋuan ti ci kui̱ yiëë thi̱n. Ala dec ni tɔ̱ cikɛ jiɛn kɛn dec ni SSPDF kä Nasir, lat kɔn ni mɛndan ci tuɔɔk kä Nasir. Kɛ kui̱ ko̱rdan ci wä la la̱a̱t. You know. So gua̱a̱th ɛmɛ, diɛw jɛ ɛ burɛ biey, this is burɛ biey. Kɛ kui̱ ko̱rdan ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ɛ wä nɛnɛ. Tuɔɔk pan kɛ cäŋ 22. Okay. Cäŋ 22 jɛn tuɔɔk ko̱r ɛmɛn. Ɛn ko̱rdan ci tuɔɔk, ca nɛy ti cop kɛ 29 wa cakɛ naŋ kui̱ yiëë ti la jiɛcni nyiŋ SSPDF la dec ni Kiir Mayardit. Ca naŋ kui̱ yiëër lo̱ cikɛ Nuääri kɛn kɔ mak kɛ ɣöö kɛn go̱r kɛn ɣöö dee kɛn tekɛ base kui̱ yiëër kä dee kɛ tekɛ base kui̱ yiëër dɔ̱diɛn. Banɛ mëë cɛn ŋäc ɛn ɣöö ɛ Burbiey kɛ ɣöö Burbiey ɛ ro̱l Ethiopia, so diɛw jɛ tuɔɔk kä Northern, mɛn car piny kɛnɛ Nasir. So dɔ̱ŋ dee ra jɛn dan gua̱a̱r dan tuɔɔk nɔmɔ thi̱n. So kɛ kui̱c ɛmɔ wa ko̱r mɔ cɛ tuɔɔk tëë thi̱n ni thia̱a̱ŋ kiɛ ni pan, kɛ ko̱r mi di̱i̱t wa kɛn cakɛ deth kui̱ yiër kɛn ja̱a̱ŋ, but cakɛ joc. Wa cakɛ joc kɛ wa duɔ̱ɔ̱r ci kɛn go̱o̱r ci kɛn la deth kɛn nɛy ti ŋuan kɛ go̱o̱r kɛn dee kɛn guäth kɔn tin thiee kɛ Nasir dee kɛn kɛ kɛp ko̱m jɛ tekɛ ko̱r mi la tuɔɔk run dee kɛ run bar thi̱n kiɛ dee kɛ reinforcement dee kɛn ɛ use. But ɛn tɛmɛ cɛ tuɔɔk ko cɛ ko̱r mɔ cɛ la ko̱r mi di̱i̱t. Ŋot ɛ ka̱r report mi di̱i̱t ka̱n ni no̱o̱ŋ ba ti na thi̱n go̱rkɛ jɛn ɔ ba mɛ naan lɛ rɔɔdɛ ba jɛ ŋa̱c. So nɛmɛ dee ra jɛn ko̱r dan lɛ rɔɔdɛ mi dee kɔn report kɛ kui̱ Nasir kɛnɛ Fangak. Mɛn jɔak gua̱a̱th mɛ diɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ala ni ti jiɛn tini kä Nasir dee in ti cop ku da̱ŋ rɛw jɛn mɔ ŋuan ti. Jiɛn diɛn ci kɛn jiɛn baŋ a wa kɛn dee wänɛ kä Akobo ala ciɛ kɛn kä rɔ̱diɛn ko wa ku ala target in di̱i̱t ɣöö go̱r dee kɛ Akobo dee kɛn kɛp. Ɛ victory mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä kɛ mi cikɛ Akobo kɛn kɛp ko Akobo la lar kɛn ɣöö ka̱n ɛmɛ rɛɛt ɛ duɔ̱ɔ̱r. Wa jɛn ta̱a̱ da̱a̱n go̱r kɛn dee kɛn cuɔth rɛc kɛ gua̱a̱th ɛmɔ dee kɛn wänɛ kä Akobo kɛ kui̱c ɛmi. So jɔw ɛmɛ jɔw mi go̱r dee nyuak yɛ kɛɛl, ko ban yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö thil mi cɔal i̱ mal ɛn täämɛ rɛy wec kä South Sudan. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ala ka̱n ti̱ni Nuäär diaal kiɛ wi̱i̱ Nuäär diaal kɛn wi̱i̱ ti kɔn go̱r yɛn ɣöö ba kɛp ɛ Kiir Mayardit. Jɛn use ɛn ɛ tɛɛt kɛnɛ ja̱a̱ŋkiɛn ɛnɔ kɛ ji̱ Uganda, ji̱ Uganda ci kɛn go̱r tekɛ ground force ti kɛn kɛ rɛy nhial la use kɛn rɛy nhial kɛn ri kɔn kur Nuäär lɛ bok kɛ rɛy nhial. But mi ci gaat Nuäär rɛy rial kɛ la thuɔ̱k lo̱ rɛy nhial mi ben yin a rɔ bar kɛ jɛ ba go̱r gua̱th mɔ dee jɛ pin kɛ jɛ. So derɛ gɔaa dee kɛ näk ɛn kɛ rɛy nhial tɔ̱tɔ̱ni. So jɔw mɛ dee nyuak yɛ kɛɛl ɛn ban nyɔk jɛ kɛ lɛ rɔ̱diɛn cu jɛ pär wi̱c bi nyuak nɛy kɔ̱kiɛn bia tekɛ mal. Bye bye.